Pei ona tapena i ai le susuga i le faifeau, ia, le susuga o Ata Tuatagaloa ma le EFKS mai Faatoia le Manu. Ia, ua tatou faalogologo foi i le feau taumolimoli o lenei taeao, ia, tapena i ai lou loto, ia, aemaise foi le tatou sauniga o le savaliga o feau ma galuega o lenei aso. Ia, tau ia ina ia alofagia e le Atua e foai pea le mautele, ia, i lau susuga i le faifeau, ia, aua le feagai ai tofi ma tiute, aemaise foi o le valaauina, ia, mo le Atua ma le talalelei. Ia, ae fiafia lava e toe faatalofa atu ma faafeiloai le mamalu o le tatou atunuu i lenei foi taeao fou, le Aso Gafua. Ia, malo le soifua maua. O lea foi ua maseelua ma le susuga Pule, ia, aua le faatautaia o le tatou Talofa Samoa, ia, pei ona masani ai i taeao taitasi. Ia, soifua manuia. Taeao manuia Fata, malo le usu. Ia. Malo le faamalosi. Ia, faatalofa i si o tatou atunuu i le alafai mai i lenei taeao fou. Atonu ua manuia le ala mai, ia, sa feagai foi ma malologa o le Aso Sa, ia, faapea foi le tapu o si o tatou atunuu o lo o i ai i lenei vaitau, ona o le tatou aafia i le faamai pei ona i ai i lenei vaitau. Ae faatalofa atu, ia, e ese foi le ala latou ia, Ia. E mautinoa ua ese le ala, ia, ona o le o tala o le faamai lea ua i tua i le tatou atunuu. E le o manatu foi ia, e le o foi e le o, o le a le tauga sole, tau galo foi upu i le taeao pe manaomia se kofe. Foi lele, o le mea mautinoa ia e le o i ai tagata e le o mautonu lenei taeao i le ala mai, ia ae tatou faia o le feau a le tofi, ia aua le popole. Aua le popole tagata kerisiano, tagata e faatuatua ma faamoemoe i le Alii. Ia, tapena mai foi le Alii le faagasologa o le soifua ma le ola, ia pe a lafoai ia te ia ia le tatou faamoemoega ma le faalagolago. Ia, ae faatalofa i Faauluuluga o Ekalesia eseese o lo o fitaituga aua le folafolaina o le talalelei a le Alii i Samoa nei ma atunuu e mamao. Faatalofa foi i le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se Ekalesia. Ia, faatalofa i tama o le Ekalesia le ala mai i lenei taeao ma outou faletua. Ia faapea foi le loaloa o susuga i faafeagaiga ma o latou faletua. Ia, faafalelemalu i so o se afioaga, so o se Ekalesia i Samoa nei ma atunuu e mamao. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa i lenei taeao. Faatalofa foi i le tapuaiga a Taitai o le tatou Malo, lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, ia, faapea foi le Sui o le Fono a Sui Tofia, ia, ma lou faletua. Faatalofa foi i le Tamaitai Palemia, Minisita o le Kapeneta, ia, o le Fofoga Fetalai, ia, ma sui usufono mamalu o le Palemene. Ia, faapea foi ia le vaega o le Faamasinoga i lau Afioga i le Faamasino Sili, ia, o alii ma tamaitai Faamasino, ia, aemaise o le Ofisa o le Faamasinoga. Faatalofa foi i Faauluuluga o Matagaluega i totonu o le tatou atunuu, ia, faapea foi ia i latou o lo o faapea ona lima ma vae i ai le galuega feagai ai, ia, aua le tautuaina o le tatou Malo i so o se ala ma so o se tiute. Faatalofa i le Matagaluega o Leoleo, faatalofa foi i le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia, manatu o i latou ia o lo o faapea lava, ia, ona feagai pea ma le galuega fita i lenei foi vaitau, ia, malo le galulue, malo foi le onosai, ia, o feagai ai lo tatou atunuu i lenei foi vaitau, ia, ma le tulaga o le faamai. Manaia le faatalofa i le Matagaluega o Leoleo Fata. Ia. Ia, ona o le vaaiga o le sa o lo o i ai le tatou atunuu mai le aso Toonai. Ia. Se i tau mai i le taeao nei. Ia, o le faafetai ma le faamalo ma le faatalofa, ia, i le tatou pulega i Apia Sisifo, pei sa i ai tatou faigalotu i lea vaiaso ua tea nei. Ia, le susuga i le toeaina ia Efu Efu ma le faletua, ia, faapea foi le loaloa o susuga i le aufaigaluega ma outou faletua, susuga i faafeagaiga ma outou faletua, ia, o le tatou pulega i Apia Sisifo. Ia, faapea foi le nofo a Ekalesia, afioaga, ia o le tatou Pulega e tusa ai ma le feagai ai ma tatou faigalotu i lena vaiaso ua tea atu. Faafetai tele, ia faamanuia le Atua i le galuega fita sa feagai ai ia o le tou matauina o si o tatou atunuu taeao taitasi, ia faapea foi le afiafi, ia faapea foi le tapuaiga Sapati. Faatalofa atu i lenei taeao ia ma le agaga faafetai tele ia ona o le galuega maeaea. Manuia feau ma galuega e feagai ma outou. Ia a o le faatalofa, susuga i le Toeaina ia Siolo Tauati, ia ma le Pulega Apia Sasae, ia o lea ua see atu i ai le tatou faigalotu, ia amata mai i le Aso Sa ananafi. Faatalofa atu ai i lau susuga i le Toeaina ma le faletua, ia faapea foi le loaloa o le aufaigaluega i susuga i faafeagaiga ma outou faletua, nofo a Ekalesia i tatou afioaga i le Pulega Apia Sisifo, ia le alafai mai i lenei taeao fou. Faatalofa foi i le tatou Ekalesia i Faatoia, na ao atu tele ia seia oo lava i se ua aupito iti, ia o le nofo tapuai a o le faiva le susuga i le faifeau ia Tuatagaloa mo le tatou tapuaiga i lenei taeao. Faapea foi le faletua ma le nofo a alo, ia faatalofa atu le tatou polokalame o le Talofa Samoa mo outou. Ia, faatalofa foi i nai o tatou matua penisione, ia, i latou foi o e na mua i malae i le feau ma le galuega a le Atua, ia ua mapu ane, ia, a o lo o faaauau pea le latou tatalo, ia, aemaise foi le tapuaiga, ia, aua le manuia o le Ekalesia mo a taeao, ia, aemaise foi o le tatou atunuu. Faatalofa ma faafeiloai atu, e le gata i Samoa nei, ia, ae faapea foi i atunuu e mamao. Faatalofa foi i nai o tatou matua tausi, i latou foi o lo o po le fala ma feula le iulā, ia, aua foi le taputapuai, ia, o alofaiva lo tatou atunuu i tiute ma faiva e feagai ai. Malo le soifua manuia, malo foi le alafai i lenei taeao fou. Faasopo mai le ta faatalofa lea Fata i le Mapuifagalele. Ia. Ia tatou tama ma tina o lo o i ai, ia faapea foi le aufaigaluega o lo o galulue ai i le vaaiga o nai o tatou matua matutua. Mapuifagalele, faatalofa atu le tatou Talofa Samoa, faatalofa i le motu i Tutuila, Tutuila ma Manua, ia tatou uso a tuaoi. Ia, faatalofa atu, malo le ala, ia manatu o lo o feagai outou ma le Aso Sa. Ae le o mautinoa po o i ai, po o la foi e fai ni tapuaiga pe leai. Ia, aua o la e lockdown foi. Ia, aua o la foi e aafia outou i le faamai, ae faatalofa atu. Ia, tapenaga o tapuaiga, ia manatu o le a tapuai lava le tagata i lona maota. Ia. Nisi foi ua faaaoga ia ia ala faatekonolosi i lenei ona po, ia, e faataunuu ai tapuaiga o se mea lelei foi. Ia, ae faatalofa atu le tatou Talofa Samoa i le alafai mai, faatalofa ia Manono ma Apolima. Ia. Le alafai mai i lenei taeao fou. Malo lava le soifua manuia mai le aufaigaluega ma faletua, ia seia oo i pulega a alii ma faipule, ia saoao ma aumaga ma le tinifu, ia faatalofa atu ia te outou maua mai le tatou faasalalauga i lenei taeao. Ia, faatalofa foi i paaga uma lava le tatou alaata, le TV a lou aiga, le EFKS TV, ia o fea le tafa o le atunuu po o le lalolagi o lo o e maua mai ai le tatou auaunaga lenei. Ia, matou te faatalofa ofo alofa atu, malo le soifua maua, malo foi le lagi e mama, ia, aemaise foi, ia, o nai a tatou paaga masani lava. Ia, le susuga i le toeaina penisione ia Iosia, ia o Molesi, ia o nai toeaiina na e tele lava ina tatou auai i taeao taitasi. Ia, malo le soifua manuia lenei foi taeao. Ai, o le faatalofa ma le faamalo ma le faafetai i le tatou lagolago autu, le tatou kamupani o le Uncle Johnny, ia, o le lagolago mai pea ua mafai ai ona tuuina atu le tatou polokalame Talofa Samoa. E ui lava ua pepesi le Koviti, ia, e amata faamalolosi mai pea fai le tatou Talofa Samoa, ia, ona o le lagolago mai a le tatou kamupani o le Uncle Johnny. Faatalofa atu Pulega ma le aufaigaluega, ia feagai ai foi ma le tapenaga. Ui, pei lava e leai ni galuega i lenei aso. Ia, a o feagai ai ia ma le tapunia o le atunuu i lenei vaitau. Faatalofa atu tatou polokalame mo outou. Ia, ia faatalofa foi i le lagolago autu o le tatou polokalame, le asikulimi manaia ma le matagofie a le Uncle Johnny. Ia, faatalofa ma faafeiloai atu i le pule ma le pulega atoa, ia, aemaise foi o le aufaigaluega, ia, i la outou auaunaga o lo o soo ai Samoa. E le gata i Tumua nei, ia faapena foi le motu tele i Salafai, ia o Manono foi ma Apolima, ia i la outou auaunaga. Malo le galulue, malo foi le onosai. A faapea foi o lea ua ala mai i le taeao, ua le taugamalie foi le ala, po o a ni ala ua ala ai ona le foi lele maua le toafilemu o le alafai mai i lenei taeao fou, ia, aua le popole e pei o le feau a le tofi. Aua le popole, ia, faalagolago i le Atua ma faamoemoe i le Atua e toe faafoi mai lau filemu. E manatu na o sina 3 lava minute e te tulivae ai i le Alii, ia, toe maua lou toafimalie, ia, ona o ni tulaga foi ua le taugamalie ai le alafai mai i lenei taeao fou. Ae manatua, manatua outou, o lo o feagai ma ni faafitauli i le ala mai lenei taeao, ia, ona o le tulaga foi ua i ai lenei vaitau. Ia, faatalofa mo outou lea o lo o faanofoesea o lea ua maua i le Koviti. Faatalofa atu mo outou. E manatu ua foi, manatu lea ua aveese mai outou mai outou aiga lea ua tuu outou e faanofoesea, ia ona o le faamai lea ua pepesi i si o tatou atunuu. Ua tele foi tala ua feaveai o le faamai. O uiga foi ia o tala feaveai ma nai masalosaloga o tagata ma vaega faapena, ia pei ona i ai foi nai faasoaga ma nai vaega faapena. O isi vaega ua faalauiloa a le Matagaluega o le Soifua Maloloina lea ua malie ai foi i le faalogo. Faalogo atu fai mai le isi tala a le isi auvaega, sole, fai mai le auvaega lea a maua loa le tagata Koviti fau loa le fale fou. Fai mai o le mea lea e pei o le uiga lena o le faalauiloa a le Soifua Maloloina, fai mai a maua loa le tagata Koviti e o loa e fau le fale fou e faanofoesea ai. Fai atu ai foi, o ni foi lele vaega eseese ona o lenei vaitau ua tatou i ai i le Koviti. Ia ae manatu lava o lo o maloloina si o tatou atunuu. E ui lava e leai ni tatou sauniga lotu ananafi, ia ae sa faanonomanu lava ma tatalo le aufaigaluega e eseese i so o se ekalesia ma so o se afioaga e tapuaia le feagai ai o le tatou atunuu ma le faamai. Manatu foi e le na o tatou Fata, faapea foi ona tapuai mai o tatou tauaiga ma aiga o uo ma paaga, so o se Samoa, tama fanau a le atunuu la e i atunuu mamao, Samoa i atunuu mamao. O le mea mautinoa lava na tatalo mai uma mo tatou ona o le tulaga o lea o i ai le tatou Koviti i lenei vaitau. Ia, a o le mai le aso Tofi, Aso Faraile, Aso Toonai e tau mai le aso, ia o le mea mautinoa, e le o alu i lalo le alu a le faamai. E le o alu i lalo le alu a le faamai, ia lea foi ua maumauina ua oo atu i le motu tele i Salafai tatou faamai. Faapea lava ita e umi lava se taimi faatoa oo i Salafai ia. A o lea ua vave lava. Vave le oo i Salafai. O le foi lele ta talanoa Fata, ou te lagona e le o nofo lelei si teine foi lea na fai mai le toa maua. Ona o lea ua pei o tala ave foi lele o ia lea ua pei ua faamaite e ia le faamai. I tua. I tua. I tua. Ia, ae pei o le fesili lava lena lea na ta fesili ai i le Aso Faraile, pe faapefea ona oo mai le Koviti i le teine lea? Ou te lagona o le fesili tele lava lena o lea e fia tali. Tatou vevesi solo lava i lenei vaitau i le pepesi o le faamai, ae a tali loa le fesili lea, o lona uiga, ua tali nisi masalosaloga lea sa i ai i tua atu. Lea masalosaloga i tua atu. Lea foi sa faaleo i le ta polokalame, ia, pei ona i ai nai tagata na valaau mai, ia, o le faamai ua i tua. E i ai foi nisi sa faasoa i le weekend Fata, ai sa foi lele auga o le flu, ia ona agai lea i le falemai, ia ae foi mai latou ia, fai mai latou e pei e le o popole ia le soifua maloloina i auga o le flu. Ia manatua foi o atunuu la e te maua loa i le flu, o le mea muamua lava e fai, e fai lau test Koviti. Ia. A o le mea lea e fai na o le o atu lava i le falemai ia fai le siaki toe omai. O le taimi tonu lava lena e tatau ona fai ai le test. Taimi lea e alu ai i le falemai lea ua i ai auga ia o le fulu. O le fulu. Ia aua e misi loa ma i, ia o lona uiga a le o le toe foi mai loa la o le tagata lea i tua, ia a ua i ai ni auga o le ia ona sau loa lea faapipisi. Aua ou te lagona se tau masalosaloga na e faapena o le aluga o le teine lea e vaai le falemai i le Aso Toonai. Ia. Sau ai loa laia ma le Koviti. Ia, a nai vaega faapena. Ua ta le itula e 7. Ia, tatou see atu i se tatou tala o le tau. Faatalofa ma le faamalo i le Ofisa o le Vaai Tau. Ia, tapenaina o le tala o le tau, ia, aua foi le taulagoina o le tatou atunuu, e le gata i le tatou saogalemu, feoaiga foi i lenei aso, ia, a o le tatou saogalemu ona o le Koviti lea ua maua ai tatou i lenei vaitau. O faamatalaga uiga louloua a le tau numera 6, PO6 mo ogasami o Samoa faamauina e le Ofisa o le Vaai Tau i le itula e 5 i le taeao nei, aso Gafua lenei 21 o Mati 2022. Faamalosia fautuaga mo ogasami uma o Samoa. Faamalosia fautuaga mo ogasami uma o Samoa. Faamaumauga i le vaveao nei o lo o matauina ai galu ma auma maualuluga mai Matu i Sasae, ia, ma Saute i le 2 i le 2.5 mita o lo o aafia ai ogasami o Samoa. O nei galu ma auma e ono ausia le 3 mita i le aso. O savili o le vaitoelau e 30 i le 40 kilomita i le itula o lo o aafia ai ogasami i Matu ma ogasami i Saute. O savili o le vaitoelau e oo atu i le 25 i le 35 kilomita i le itula. Galu ma auma maualuluga faapea savili malolosi faamoemoe e faaitiitia a taeao i lalo ifo o tulaga e tuuina atu ai fautuaga. Ae mo le taimi nei, o le a faamalosia pea fautuaga mo ogasami uma o Samoa. Aafiaga mo ogasami o le atunuu. E aave, tatafe au, sousou le sami, e malolosi savili. Ta o le 5 le afiafi nei, e mafai ona maua ai le isi tatou tala uiga loulou a le tau. A o le tala o le tau mo vaega o Samoa faamauina e le Ofisa o le Tau i le itula 4:30 i le taeao o le aso, aso Gafua lenei, 21 o Mati 2022. Uiga o le tau. O au savili, feoloolo le malosi o le mataupolu o lo o ufitia ai pea Samoa, ma o le a aafia ai le atunuu i ao ma timu i nisi o taimi. O le vaaiga mo Upolu i le aso, e auaoa i nisi o taimi ma nai timu e i ai. O le vaaiga mo Savaii, e auaoa i nisi o taimi ma nai timu e i ai. Afa le 11, ia, e mafai ona maua ai se isi tala lata mai o le tau mo si o tatou atunuu. A tala o le gataifale, faamauina i le itula 4:30 i le taeao nei, aso Gafua lenei 21 o Mati 2022 e le Ofisa o le Tau. E faagata mai le tala lenei o le gataifale i le vaeluaga o le po a nanei. Uiga o le tau o le gataifale o savili feoloolo le malosi o le mataupolu o lo o aafia ai pea gataifale agai ogasami o Samoa. Fautuaga mo ogasami o lo o faamalosia pea mo ogasami uma o Samoa. O le vaaiga i gataifale i Matu mo le aso e agi le mataupolu po o savili mai sasae 30 i le 40 kilomita i le itula, galu ma auma 2 i le 3 mita. Vaaiga i le gataifale i Saute, e agi le mataupolu po o savili mai sasae 30 i le 40 kilomita i le itula, galu ma auma ia e 2 i le 3 mita le maualuluga. Tala lea o le gataifale, tala o le tau, ia ma le tala uiga louloua o le tau, ia o lo o tapena mai e le Ofisa o le Vaai Tau, ia aua le logoina o si o tatou atunuu. Toe faaleo le agaga faafetai i le Ofisa o le Tau, ia tapena mai le tala o le tau. Faaleo foi le agaga faafetai i le kamupani a le Motoga, ia ona o le lagolago mai i le tuuina atu o le tatou tala o le tau i lenei taeao. Ia, afai o lena faatoa e maleifua mai i fanuga lelei, na ua e faafofoga i le tala o le tau, ia, ua lea e foliga mai e leai ni galuega, a, pei lava na o nai pisinisi lava foi ia e faatauga, faatauga o le tulaga o pamu penisini ma mea faapena, ae a o le lautele lava, a, ia o lea o le a nofonofo lava i le fale. Te i ua alifo e toto sina fai i autafa o le fale, tulaga faapena. Ia, a o lea ua e faafofoga i le tulaga o lo o taoto ai le tala o le tau e afua atu i le taeao nei seia oo i le afiafi a nanei, ia, faaeteete, tausi le soifua maloloina lelei, manaia lava le nofonofo i le fale. Nofo i le fale. Nofo lelei i le fale. Ioe. Ou te lagona o le manatu lava ia ma le faasoaga, o le Koviti. A lea ua pesi i si o tatou atunuu. Tala lata mai o le tatou Koviti, 196 ia tatou cases i le community. Ia. Lea ua faamauina, tala lata mai na, lea ua faamauina 196. Ia mai le aso, mai le aso Tofi lea na tea nei i le 1, tau mai le taeao lenei, ia, toeitiiti lava 200. Mai lea 196, toafa le motu tele i Salafai. Toafa ua maua i le motu tele i Salafai. Ia, ae 192 ia i inei i Upolu. Ah. Ia, a o lau fesili lava lea Fata, pe faafefea ona lavea le tagata lea i le faamai? Tagata lea ua a. Tagata lea sa lea na ma le ulu ai tagata lea na tagata muamua. Muamua. A. Tagata muamua. Atonu o le fesili lena o lea e fia maua se tali. A. Fesili fia maua se tali. A o le pe a tatou talanoa ai i le tapenaga o le Koviti, ia pei ua lua lea la a savali 3 tausaga. A. Tatou tapenapena, ia e le o se mea fou la mo tatou. A, pau lava le mea fou lea ua i ai, o lea ua sau i tua le faamai. A, a o tapenaga uma lava o le Koviti, ia ua leva ona fai faalauiloa a le Matagaluega, ia aemaise foi o lapataiga o lo o faapea ona tuuina mai, ia aua foi le nofo sauni ai o le tatou atunuu i le taimi lava e sau ai i fafo. A, ia lea la ua sau i fafo, ia tatou tapenapena pea, ia ma galulue faatasi. O le taimi lenei o le tutufaatasi. Taimi lenei o le tutufaatasi. Tatou tutu faatasi. O a lava feeseeseaiga sa feagai ai i ia fatia ua sola, ia, tiai na tulaga ae tatou omai tatou te tutu faatasi ina ia sologa manuia le tatou atunuu. O le silafia e le tatou atunuu, le laasaga 3 lea e i ai ia tatou i le taimi nei. Laasaga 3, ia ma nai teuteuga e pei ona malie ai le Kapeneta, e oo i le tatalaina o faleoloa i le 8 i le taeao i le ta o le 2 i le aoauli. A o le laasaga 3 lea e i ai tatou mo le silafia lautele e le tatou atunuu, o le laasaga 3, faamalosia le faiga e fai o lau talifofoga. O le lanu mumu lea, lanu mumu. O le lanu mumu lea ua i ai tatou. O le lanu mumu. Lanu mumu. Aua o le lanu pineki le isi, po o le Samasama. Orange. Samasama. Ia. Ia, ae mo le silafia e le tatou atunuu nai vaega na. O le tuualalo i le tatou atunuu, aua le soona feoai. O nai vaega e foi lele i sou manatu Fata i le i mea ia o foi lele o le le a foi le uiga o lau tala, o le aumaia o tala lata mai o le faamai ona o lea ua i tua. Ia. Pei o le mea lena e fia maua e nai tagata, o le tala lata mai, tala lata mai o le faamai. E i ai nai tagata na vili mai ia te au e po o le a le mea ua le tuu atu ai i luga le igoa o le teine lea na mua'i maua i le faamai. Ia, a fai mai e avatu le ata, ia ailoga e taua tele lea mo sou manatu. Na pau lava le mea lea na faaali i le ta polokalame o vaega na i ai, lea na tau faaleo ai i le tatou atunuu. A faapea na e latalata i vaega na i le Aso Tofi, ia ona e agai loa lea e fai lau test. Na faavae ai se manatu foi lele e faigofie faapena ona foi lea tau faailoa i le tatou. Ae o le pei lava o le vaega lena i sou manatu e sili ona taua mo tagata, o le tau mai o le soifua maloloina vaega o le atunuu la e Le pei e lea ua i ai le lilifa i ai le aafiaga. toatele. A faapea ua fai mai, ia, o le talafatai o Apia la ua e tau faapalagi hotspot o le faamai. Na tau mai ia hotspot i o le o Apia. Ia na alofia lea e tagata ona toe o i Apia. Pe fai mai, ia, o Siumu la ua hotspot o le faamai, ia ona mafai lea ona ota nofo, ae la ua ota iloaina, oi, e le alofia la i e aua na ota alu i ai. Po o tiga ona taugofie ai i o le taui'a po o le mea faatau. Ae pei ia, e sili ai lota alu agai Faleolo e fai lata faatau. Atonu e, o se, i lou manatu ia lena, tailo i ai. A o sou manatu na a tau mai le mea la e i ai, ia leaga e le, e se, le i sau faatasi se mea faapena. Pe mafai foi ona tau mai, ia, e toa-10 tagata ia e maua mai Vaiteletai, ae toatolu tagata ia e maua mai o i, foi lele faapena, ona mafai lea na iloa e tagata, ia, ia mea foi ia e mafai ona alofia. Aua e leai ma se mea, o le isi taimi i le taimi lenei i lou manatu, le iloa po o la e Koviti la ta next door neighbor alii ae ta te le iloaina a. Foi lele, le iloa po o la e, ua ana tau mai la faapena ta te iloa faapea, ia, sole, ta ita lea ta te nofo i Vaivase alii e le aoga la ona ta alu i le iloa po o autafa lea e maua ai a. Ia ona ta nofonofo lava lea i lota fale. Ia ae mea ane, ia leai ma se mea faapena o sau mai i i tatou soifua maloloina. A o sou manatu ia e pei e taua tailo i ai. Te u. E taua. A, o le isi mea lea na maua i le faalogologo foi i le i le aumaiga o le lipoti, a, pei e foliga mai o lea e tau agai i le tulaga foi lele aua ne i toe fesopoai, fai sone. Ia, pei o le uiga lena. A, aua ne i toe sopo le isi sone i le isi sone. Afai lava e te nofo i i, faataitaiga pei o au ou te nofo i o i Letogo, a, lona uiga o le mamao o lau sau i Apia e gata i i Fagalii. O le mamao o le alu agai tua, lona uiga a lata mai o Laulii. Ia e, o a, mo le taimi lenei lea ua agai i ai le faaaogaina o le 8 agai i le 2 i le aoauli. Ia o mea foi ia e manaomia mo le aso faisoo. A, afai la o le faatauga, ia o le va lea e te sau agai i ai. E te le toe sopoia mai se isi vaega o tala mai. A, ia o le tasi foi le mea e ese le manaia. A, ina ia faapea lava ona fofo ai le faafitauli lea ua tupu mai nei. Lea la e manaia le faisone. Manaia le faisone. Ae manaia pe ana tau mai le nuu lea i totonu o le sone leaga a faapea la faataitaiga o le sone a Apia. A, e le na o Apia e lavea ai le sone, e lavea ai Kaungamanono ma a, a, Ioe. Pei o le uiga lena o lau tala, tau mai le igoa o le nuu lea i totonu o le sone. Ia. A, na faapea la ia o au o lea ou te nofo i Vaivase, ae tau atu le nuu lea ua i ai le faamai o Tanugamanono. A, faapea oi e leai la, aua la ou te alu i Tanugamanono. Ou nofo pea la au i lou nuu. A, fai le, leaga e le o tasi se nuu i totonu o le sone, toatele. A, ae pei o le, fai atu ai foi, aua e pei e sili lena faapea o le sone, faapea ia, o i latou uma i le sone A, ia, o nuu nei o la e i ai Koviti. A, ia tau mai loa laia o nuu. Ia ona ta nofo lava lea i lata sone, a ta iloa, oi, aua la ta te alu i o le nuu la, leaga la e i ai le Koviti. E taua foi ia le faamanatu. A, o nai vaega faapena. O le galuega tele faatae tapena, leaga o le mea lea lea na ta talanoa i ta polokalame, te lagona e le i fauina le tatou falemai e mafai ona o i ai ni tagata se toatele i se taimi e tasi. A, o le mea la lena lea ou te lagona ua tupu i le taimi lenei. A, lea ua savalivali i le 200 tagata, le iloa pe po le aso lenei ua 300 tagata, le iloa pe oo atu le aso Lulu, ia ua 500 tagata. E le i faia la tatou falemai e mafai ona o i ai ni tagata se toatele faapea. A, o le taimi nei, ia, o la e tapunia, ua tapunia le falemai i Leulumoega, mo le silafia e le tatou itu lea i Aana, tapunia le falemai i Leulumoega, ae pei lava o lea ua agai i o i le falemai i Faleolo. A, o le nai vaega na mo le silafia e le tatou atunuu. Ia, pei lava o lea ua faaaoga ia Centeries i Leauvaa mo nisi faanofoesea. A, ia, ona o tulaga faapena o le tatou faamai. Tatou tatalo mo le aufaigaluega a le Soifua Maloloina. E le o, ou te lagona e le o gafatia e le toatele o le aufaigaluega le tulaga lea ua i ai tatou. Galuega tele, a, tatou tatalo mo latou. Ia, o a foi galuega ma le taumafai ai i le tatou Koviti i lenei vaitau ua aafia ai tatou. Ae mo tatou lava ia i lenei taimi, aua le toe feiloai fua. A, te lagona o le sili lava o le nofo i le fale. Ia. Nofo i le fale ae i ai nai faatauga, ia, lea ua maua o le sone, ia e te alu lava i le faleoloa la e i totonu o lou sogi e fai ai lau faatau. Ioe. Nai vaega na, ia ae le aoga le toe fesopoai. Ia o nai vaega na mo le, e mafai foi ona faaleo mai po o fea le zone la e hotspot o le faamai. Po o le zone A po o le zone B. Ia nai vaega faapena, ae talosia la e malu. Ta te vaai ifo lava i le aualatele alii fepasiai solo taavale a tagata ae la e loka le mea alii. Ia. Ia ae tautuana ma le tatou atunuu, ia se i silasila ane i nai vaega ia ona o le tulaga o le tatou faamai. Tatou onosaia lea vaega ua tulai mai. Manatu lava e le toe mafai ona tu se isi ma tetee atu. Ia ua oo mai lava le faamai o tatou. Pei lava ona ou vaai i se mea faatoa tau tulei mai ai se booster lona lua. Pe sao au pe leai, pe sese. I I nei? Mo le aso. Ia, pei e foliga mai lea pei e toe faaauau tui. I, pei O le tasi, o le lua, ia ma le tui lea o le booster. I, ia, nai Ia ma le tui foi mo le fanau. Ia ae pei lava o nofoaga masani ia lea na faatino ai, ia e toe faaauau ai. Ia o le tuualalo lena, aua le soona feoai. Aua le feoai. Aua le soona feoai. Nai tamaiti. Nai fanau, ia lelei lava le fanau ona tuu lelei i le fale. Malolo lelei i le fale. Ia a o foi e fai le faatau, palava lava le tagata e toatasi e alu e fai le faatau. Ia ae malolo uma tatou, ia aemaise lava ina ia saogalemu pea, aua ne i tele se fuainumera. Aua o lea lava e siisii lava i luga le auga o le... E le o maua Manono ma Apolima. E le o maua Manono ma Apolima. Ioe. A o Upolu ma Savaii lea ua i ai le faamai. E feoloolo ia Savaii aua o lea na o le toafa. Ou loga e mafai lava ona fai le tracing a Savaii ia, ia loka mau loa le auvaega lea ua maua i totonu. Ia. Ia, a o tatou la i Upolu, ia, ou te lagona ua feoloolo, ae le o mautinoa foi e tatou po o fea vaega o sone la e toatele ai. Ia. Pei o le uiga lena o lau tala e taumafai. Ana faailoa mai, ia ona mafai lea ona iloa e le tatou atunuu. Ia, a o nai vaega o le tatou atunuu, ia, se i onosai ia lenei vaitau, ia, ona o le feagai o tatou ma le Koviti, ia, ae fai ala e tatou fesoasoani ai e faaitiitia ia pe faalemu le pepese o le faamai. Faalemu le pepese o le faamai. Ia, a o maua foi nai malologa o lenei vaitau, ia, ona o le Koviti. Nai taimi ia, o itupo nei lea sa taulogologo ai lava le tatou polokalame. Ia. E fai lou tui, e fai lou tui, ia ma vaega faapena, ia lea ua oo mai lava ia i tatou i lenei vaega. Manatu o le a fai se tatou faafiafiaga. Ia. Fai se tatou faafiafiaga toe taliu mai, ia ona faaauau lea o tatou polokalame. La. taliu mai le tatou polokalame, faatoa maua mai le tatou faasalalauga. Ia, faatalofa atu le tatou Talofa Samoa i lenei foi taeao o le Aso Gafua. Ia, o le aso fia nei, 21, le aso 21 nei o Mati, ia, 2022, ua 21 minute tea ai le itula e 7 ina i si o tatou atunuu ma le tatou taulaga pele o Apia, ia, Ofisa Tutotonu o le tatou Ekalesia. Malo le alafai mai i lenei taeao fou. Ia le alofa o le Atua e ui lava i talaau mai o le Koviti ua aafia ai tatou, ia aua tatou te popole, ia o lo o tapuaao pea e le Atua lo outou soifua ma so ma ola vaivai. Manaia nei mea ia ua, lea ua oo mai, o le o nei, o nei le 9 i le 1, ia e faataunuuina ai tui mo le Koviti, o le booster 1 ma le 2, ia ma le tui mo le 5 i le 11 tausaga. O le Pfizer lena, ia ma le booster o le 1 ma le 2 o le AstraZeneca. Ou te le iloa le uiga o le 1 ma le 2 po o le mea o le tui 1 ma le tui 2 ma le booster. Ia, tui puipui muamua, lua ma le booster. O ia ngā la. Lona uiga a faapea o oe lea e le i faia lou tui, ia alu i le ta le 9, ia ua tatau ona e tu i nofoaga nei. O le EPI Building, faafesagai ma le Seppen Reen Motootua, o le Credential Building, faafesagai ma le Faamamatoto i Motootua, Matagi Alalua Clinic, ia ma le Fale Samoa a le Ofisa o le Turisi. O vaega na e fa lea ua logo mai mo faiga o tuiga. O le fale numera 1 o le EPI Building, faafesagai ma le faleoloa SEB, lea ua silafia uma e tatou, lona uiga o le pito lava i luga o le falemai. Fale lona lua, Credential Building, ia faafesagai ma le faamamatoto, lona uiga o le pito mai lalo i le faafesagai ma le faamamatoto. Numera 3, Matagi Alalua Clinic. Matagi Alalua fea i le mea lea? I le eleele fou. Eleele fou. Pei lava o le mea lea sa i ai le falepulenuu. Ia. Tua o le Library a Nelesoni, faletusi a Nelesoni, ia ma le lona fa, ia o le fale Samoa o le Ofisa o le Turisi. Lea e faafesagai ma le malumalu o le Ekalesia Katoliko. Ia, o nai vaega na o le 9 i le 1, 9 i le taeao nei i le 1 i le aoauli, ia e faataunuu ai ia tatou tuiga na, ia e pei ona faailoa atu mo le aso. Ia, a o nai vaega na mo le se i tausaili ia vaega ia ua i ai lea e fai ai tatou siaki pe a faapea e te manaomia le fai o lou siaki. A o le taimi nei pei lava o lea e tapunia le tatou falemai tele i Motootua mai gasegase masani foi ia. Ia. Pei lava o lea ua tapunia mai gasegase ia ona o lo o faaavanoa ia aua ia le Koviti o lo o aafia ai si o tatou atunuu i lenei vaitau, aemaise ia lenei foi vaiaso, feau ma galuega. A o nai mea taua na e taulogologo ai pea le tatou atunuu, ia, i le faiga o tui. Ia, le mea lea na pesepese atu lava e fai le tui. Ioe. Pese atu lava e fai le tui, ia, mo tatou ia na faatamala, ia ma lea ua maua le avanoa e fai ai le tui. Ae mo lou silafia, ke le alu atu tui uma au tui i le kemi e tasi. E te alu atu tui, ia faatalitali lea o le isi 3, 4 masina faatoa fai le isi tui, toe faatali le isi 3, 4 masina, ia faatoa fai le isi tui. Faatalitali foi lea o le 3, 4 masina faatoa fai le booster. Ia a faapea e faafofoga mai, ia tautuana ane nai fanau 5 i le 11 tausaga lea e faia le tui. Ia fai lava e oe le faautaga poto ma le faautaga tatau e fai ai tui o nai tamaiti. Ia ifo foi ua lau uma i o e fai le tui, ia ae avea ma mea e ono aafia ai tatou i le faamai. A o nai vaega ia mo le silafia Fata. Ia, e i ai le isi fautuaga e tatau pea ona avatu e tautuana ma outou o le agai mai mo tuiga ia, ia o le faatauaina o lau talifofoga, ia faapea foi ma lau vailaau e tatafi ai ou aao, ia ma le tausiga o le va. Aua pei o tulaga lava ia aua o ituaiga, ia lea o le a tumutumu mai nei foi, ia ona omai lava lea, ia talatalanoa ai lava pei lava e leai se mea o tupu. Ae le iloa, ia o lea ua aafia tatou i le faamai. So o le tausiga o le va, o lau talifofoga, ia faatasi ai ma le vailaau e te tafi ai ou aao. Faataua, faataua na mea uma, ia, ina ia aua ne i pipisi le faamai i ia foi nofoaga o le a omai ai i le taeao. A outou silasila mai i le ma saofafai atu, vaai, matua ma tausia lava le va, 1.5 i le 2 mita le va, ia, ma le talifofoga, soli ua galo na aumai mea e fafagu ai ta lima la e i totonu o ta potu. Ioe. Ia, o le tulaga lena, tausiga o le va. Tatou atunuu, faamolemole atu le tatou Talofa Samoa, ua tatau ona faamamafa mea ia. Ioe. Faamamafa i o tatou mafaufau le aafia o tatou i le faamai. Ou te lagona e i ai lava le auvaega na e faataaloalo lava ma, i lenei vaitau. Ia, ae e oo mai loa le maliu ma le oti, ia ona tatou toe faapea ane lea, ia a ua tuai. O le popolega, lou popolega Fata, o lou popolega lea e i ai, ona e o tatou tama ma tina matutua. Le gata i lea a o latou ia e maua e le i ai gasegase faapitoa. O nai fanau iti, fanau lea i lalo ifo i le 5 tausaga. O le a fa ae maua le faamai. Ia, o tulaga lena lea ta te popole ai lava ita i le taimi lenei. O le maua o le aumatutua, nai o tatou matua matutua, aemaise i latou e maua i e i ai o latou gasegase faapitoa, ia faapea foi nai fanau ia e le mafai ona tui, e le mafai ona fai le tui puipui. Aua a matua tele le soifua pei lava e le mafai ona fai se tui. Laitiiti tele le soifua, e le mafai ona fai se tui. Ia, o nai vaega na, ia le tatou atunuu e, ia tatou mafaufau ane i nai o tatou matua ma le aulaiti, i nai fanau iti, ia faapea foi ia i latou o lo o maua i gasegase faapitoa, ina ia aua ne i aafia latou i le faamai. Aua o le mea moni lava, ia, e aafia loa i le faamai, ia, tele loa ia vaega e tele loa ia vaega e popole ai tatou. O le isi mea, a aafia loa i le faamai ae aliae ia gasegase o maua ai, faigata ona toe ave i le falemai. Faigata. Matua faigata ona toe ave i le falemai. Silasila foi i nai vaega ia, tatou atunuu, ia se i tautuana ane ia faamamafa ia tulaga o lo o i ai. Ia faapea o le faanofoesea, tatou ia malolosi, fai sau faamalosi tino. Ne i te i foi ua tatou malolo i le fale, ia na o le tausami lava. Ae fai se faamalosi tino, ia ma vaega faapena. Ia o le tatou polokalame foi lea e faataua le ola, ua ma le mautinoa po o le ai se polokalame ananei ua le faia atu ai. Ae le popole, e i ai lava le taimi o le tatou polokalame ae le i uma, ia e toe faapasi atu ai le tatou polokalame o le faamalosi tino le ola. O le meaai paleni, mamafa o lou tino, tino mimosi, soifua umi. Ia mo le faamalosi tino, ia o le vaega o le tatou soifua ma le ola, fesoasoani mai foi i nisi vaega a o tatou feagai ai foi ma le Koviti i lenei vaitau. O le a fai se isi tatou malologa, tau faaumiumi laitiiti, leaga o lea e le i umi tele, ae fai se isi tatou malologa. Sina tatou pese Samoa la foi lele, Ia faanofo malie ai foi lenei taeao, ia a o la e tapena mai le gasesega a le au gasese, ia aua le malu taeao a tama ma tina. Ia. Ae. ua afoa le masina o e ova. Ae na o le $5 lou totogi. Iakopo, a ou iloa le mea lea e te ova ai, ou te ova i ou gutu. Hey, hey, ke la ko ko i unga alu e ka penga ma ke mea ai. Ka puke o kuku awa ko e kali mai mea mai aku sa ukala. E ua o ono te au le ana kalu e lo kinga. Ua umalo ua lale ka mau ai ka lo ai ka. Ua umalo ua la ka tio matua. O te pulo pulo e le le ona tautua. Ani e o polo lo ko te kuku o ona mai te le alofa. Auai! Ia Auai! Ia Daddy, Daddy! Auai! Ia Ko le ua mai so o lau maviolega. Mavea lava o le le O kumu lau hiku ua oso i luga. O sa te fina o le pele alo makanga. Le a e mahai nei kou i uka. Ia, nai pesepesega ma nai ata malie faanofilemu ai foi le alafai mai i lenei taeao fou. Ae toe faatalofa atu le tatou Talofa Samoa, ia pe a faapea faatoa maua mai le tatou faasalalauga lenei taeao. 37 minute tea ai le itula e 7 i nei le tatou taulaga ma le talafatai o Apia, Ofisa Tutotonu o le tatou Ekalesia, mo i latou o lo o maimoa mai i nuu i tua ma atunuu e mamao. Ia tou filemu foi le usu mai lenei taeao, faagasolo foi poloka a le aufaigaluega a malu o le Malo, vaega eseese e pei ona maua mai i le tautalanoa atu, ia o sone foi ia ua faagasolo, ia ua fai ai ia le poloka a malu o le Malo, ia mai lava i le aso atoa ananafi, mai le po le aso fata mai le aso Toonai. Faagasolo ai ia poloka a malu o le Malo i le ta o le 6 o le afiafi. Ia ona faagasolo ai lea mo ia tau mai lava i lenei taeao, ia tou filemu lava le ala mai. Paolo foi le oso i le taeao, e le o iloa le mata o le la, ia ae paolo i nei talafatai o Apia i le alafai mai lenei taeao fou. Faatalofa atu ai le tatou Talofa Samoa, ia pe a faapea faatoa maua mai le tatou faasalalauga. Manatu o le a toe pasi atu i le tatou polokalame o le faamalositino le ola. O le a toe tuu atu mo le tatou o le faamanatu. Nei vaitau foi o i ai tatou i le tapu i le Malo, ia, tele foi lava nofonofo i le fale, mea mautinoa foi lava, ia, e nofonofo lava i le fale ma ae manaia foi le fai sina faamalositino, a le o lea foi, ia, tausami le meaai e fetaui lelei. Fetaui lelei. Ia, o le a toe tuu atu le tatou polokalame o le faamalositino le ola. Exercise is life. Faamalositino o le ola. Ia, pei la lea ua outou silasila mai lea ua uma uma vaega o le tino, o le tatou tino, e amata atu i tatou vae, tatou manava, tatou lima. Ia lea la ua tatou omai nei i le mea, le mea e sili ona taua, o tatou meaai paleni. O mea paleni po o meaai puipui. O meaai puipui o mea uma ia e green, a mea tau green meaai. Ai kukama, avoka, faiva, esi, mea uma faapena. Tatou mai foi le le meaai faatupu tino. Ai i'a, moa, pa pa foi o seafood, mea uma faapena, pinati, susu, mea sisi. Tatou mai le energy. E tele tatou meaai o ulo, o ulu, o fai, o o o a foi o ufi, mea uma e maua ai a tatou. Ia, o meaai uma la nei, e taua tele pe a faapea e te folo ai o a ituaiga o le a le ituaiga siosiomaga lea e i ai. A faapea o le siosiomaga o oe e te lapoa, o uiga e tele lava la tatou meaai e te alu i o i le meaai puipui. Tele le green, mea la, mea la o kukama, avoka, faioka, mea. Mo le tagata lea la e manao e fia lusi lona weight, e tele ai o meaai. E tau le tele la na meaai i le bodybuilder, pe na o le seia. A o i la e manaomia lana energy o le ulu ma le fai. Ae taofi le talo leaga o lea la e fia lusi lona weight. A o le tagata e pae, e tino laitiiti, ia, e lavea uma la i mea ia e leai se puipuiga o lana tausami. Pau lava le mea e ala ai ona puipui, aua ne i pe fa tai fa ana meaai i le aso. Every 4 hours, 8, 4, o le 8 i le po. Le tagata lea o lea e fia fia put on lana weight, ae leai ma se ma'i e tasi, e saoloto lava la ia i meaai ia. Ae pau la le mea ia ai tai 4 itula ma ai, e digest lana meaai. Leaga e tai 4 i le 8 itula ua alu ese atu le meaai i le tino o le tagata. So e tau la na va, aua a alu atu lau meaai ae le alu ese atu lava le isi au meaai, ia ua le iloa loa la e ou totoga po o le a le mea o le a fai. So o le taua la lena, a o le mea e sili ona taua, o i la i le tatou mamafa. Very important. O le mea lea ua tupu i le taimi lenei, ua ala ai ona ua tele tagata gasegase po o tele tatou mamai, ua latou mamafa ua sili atu le latou maualuga. A o le mea lea, ia tutusa lelei lou maualuga ma le mamafa o lou tino. A faapea e te, e te, e te, e te 6 futu, ia o lou weight e tatau ona i ai po o le 100 kilo po o le 90 kilo. Ae a faasili atu i le 100 ma ona tupu, ua le mafai loa e muscle po o totoga o lou tino ona na, na, na fesoasoani i lou auivi. Aua o le auivi e depend lava i le muscle, a leai se muscle, ia e le mafai ona alu le auivi, e le mafai ona bend, e le mafai ona twist. So a faapea o le tagata o lea i le fua lea, ia paleni lelei. Aua a faapea e te puka atu, a faapea o le tagata pae, ia paleni foi lana weight. Aua o le mea lea e i nei, le mea lea e tupu nei i le taimi lenei ia tatou, e pei o le flu, pei o se climate change. A lelei lava la le vaaiga a oe, meaai puipui, lau exercise, paleni lou mamafa ma lou tino, e faigofie, leai lava se mea o le a e maua ai fua i se mai. A o le taua lena e ala ai ona fai le exercise, o le muscle o lou tino is like a fuse box e supply atua le koko i lou tino, le vaega o le tino la e te manao ai. E oso foi pei o le shock absorber nga po ngā ivi o lou tino. So e taua tele le lau faamalositino. A e tone up i lou tino po o le paee po o le a, e tau lava ona tone up ou muscle. Faatau e supply uma ai mea ia lea e manaomia e lou tino. Pia pia le mea na taua tele o lou maualuga ma lou body weight ia ma meaai paleni. Exercise is life. Faamalositino o le ola. Exercise is life. Faamalositino o le ola. Ia, o le tatou faamanatu lena o le tatou polokalame o le faamalositino o le ola. Ia, faafetai i le susuga ia Toleafoa, ia, tatou lana auaunaga ia mafai ai ona tau faatino le faamanatu lea o le tatou polokalame o le faamalositino o le ola. Faatalofa atu foi pe a faapea o maua mai le tatou faasalalauga i lenei taeao i le afioga ia Toleafoa. Malo le alafai mai i lenei taeao fou lau afioga, faletua ma le aiga. Manuia feau ma galuega o le a manuia malologa o le a feagai ai ona ou te lagona o la e tapunia le tatou fale koleni ia ona o sasa o le tatou Koviti. Ia o nai faamanatu na atonu foi e taua i lenei aso ma lenei vaitau. O lea foi ua tatou malolo i le fale, ia ou te lagona o le isi na o le kuli lava o le moe le mea la e fai. Ia ae manaia le faamanatu mai ia foi nai meaai e faamamafa i ai le tausami, ia e fua i le tulaga o lo o i ai. Ia, tagata e tino laitiiti ma paee, ia, na fai mai le toeaina, ia, solo atoa lava oe, a. Ia, anything goes. Ia, a o le tagata e fai sina lapoa pe puta, ia, e fuafua foi le ai, meaai puipui, meaai lanumeamata, a. Mai vaega faapena, ia aua ne i aafia gofie i faamai, ia ma tau faalusi ai le mamafa. Ia, o le tagata la lea e paee, ia, e alu uma i meaai la, tau maua ai sina malosi foi lele, oi, tau faalapoa laitiiti ai loa. Ia, maua sina lapoa, ia ona toe foi loa lea i le mea lea e fai mai ai Toleafoa, o le a lou maualuga, ia taumafai ina ia maua foi le paleni o le tino atoa. Ae aua ne i mamafa le tino, ia e le mafai ai e vae ona feaveai. Faigata foi e le, faigata foi e le tino ona gaosi ia vailaau eseese e tufa i totoga o le tino e mafai ona, pe a faapea o le eseesega lena. Ae taua le faamanatu, ia tatou, e faamanatu foi mo tatou, ia faapea o tatou le, ia faapea o tatou, o le a le umi, lona uiga e tatau ona i ai le tulaga le lapoa o le tino e tatau ona i ai. E le tatau ona puupuu ia ae lapoa tele. Nai vaega faapena, silafia foi e si o tatou nuu. Toe faaleo le agaga faafetai tele, Afioga ia Toleafoa, ia ona o le faamanatu, ia atonu foi e taua. E taatia atu lava i ou tafatafa, o le polokalame ia na ona tapena lava taatia atu i ou tafatafa, a faaaoga lelei, a le faaaogaina, ia e lelei foi. O le faitalia lava, ia e tuu atu ai i ou tafatafa, ia ae o le faamanatu, ia o le taulogologo lava e tupu ai le faatuatua. Ia, o le talalelei foi e tuuina atu, ia, o mea e tatau ona maua ai le ola fiafia, ia, ma maua ai nai mafaufauga lelei, ia, e faamaite ai foi mea lelei. Taulogologo lea a le tatou polokalame, ia, o le faamalosi-tino o le ola, e pei ona i ai i lenei taeao. Faatoa maua mai le tatou faasalalauga, ia, faatalofa atu le tatou Talofa Samoa o le aso, ta le itula e 8, ia tatala auaunaga o faleoloa, ia ae tapunia i le itula e 2 i le aoauli. Mo le silafia e le tatou atunuu, o le laasaga 3 lea e i ai tatou, level 3, ia e faatoa toe maua se isi tulaga a taeao i le aso Lua. O le tulaga lea mai le aso Toonai ia seia paia le aso Lua a taeao, ia ona toe maua foi lea o se isi faasinoga mo tatou. Manatu o lo o faagasolo talanoaga a le Palemene ia i le fautuaga a le NEOC ia ma le Ofisa o le Soifua Maloloina ia i nisi tulaga e oo i ai le tatou e oo i ai le tulaga i le pepesi o le faamai, ia ma fua foi i ai tatou feau. Ua le faigofie mo tatou. Mea moni lava ua le faigofie, ia ona o lea ua omai i tua i le tagata lautele ia le siama, ia e pei ona taumafai pea e taofi i totonu o nofoaga faanofoesea. Ia, a o te lagona a o se taimi mulimuli ane, ia toe sailiili po o fea o lape ai nai mea ia e fua i le aafia o tua, ia ae lea na malupuipuia lava tatou faanofoesea i totonu o le tatou nofoaga faaofesea ma le maota gasegase. Ia ae o le auala lea mai le auala lea i Aana, ia alu atu lava e tau i le alu atu lava i Utualii, aua o lea ua tapena atu le auala lea, alu atu lava le faiga o le auala lea, ia ua ou le maua po o fea la e gata ai. Pei lava o Leulumoega. Leulumoega tuai. Leulumoega tuai. Ia a faapea e te i le sone lena, a faapea o lea e te fealuai mai mo, ia ou te lagona la ua tapuni galuega ua le faia. O ia manaia, o la ua tapuni, leai se galuega. Ia ae tilotilo ifo, a faapea o na e i ai nai masini ma nai foi lele o mea e le i uma sa tuua mai ai le galuega mai le vaiaso na tea nei, ia se i tautuana ne i aafia ai foi lau taavale. Pe a faapea o lea e te alu e fai se faatau, ae tautuana aua soona feoai tatou. E alu e fai se faatau, ia, na o le mea lava e manaomia. Aua soona feoai. Fai le talifofoga, faamalosia le talifofoga. Manatu foi ua tatau ona faamalosia e faleoloa le pepa tui ina ia saogalemu i latou e autovaa atu i le faleoloa e fai le faatau. Aua ne i galo pepa tui. E faapena foi mo latou e agai mai mo le motuiga. Aua a le aumaia lau pepa tui, ia e le avatua foi le sticker foi lele e iloa ai la ua fai le isi au tui faaopoopo. Manaia lava le fai lava i le taimi lenei, fai lava maea. Aua e i ai nisi e o atu nei galo, ia ona fai lea o le tui, ia ae la e le o pipii le sticker i le pepa tui lea na tapenaina e le Matagaluega. Faatalofa atu i le meleifua mai a le Laulau a le Fonotele, Taitaifono ma le Sui Taitaifono ma faletua, ia faapea foi le Failautusi ma le Teutupe ma lou faletua. Malo le alafai i lenei taeao. Ia faapea foi le Laulau a Tama o le Ekalesia, malo lava le alafai mai. Susuga i le Taitaifono ma lou faletua, ia faapea foi le Failautusi ma lou faletua, ia ma sui taitasi o le Laulau-a-Fono, Tama o le Ekalesia ma outou faletua. Faatalofa atu. Ia faatalofa foi i le nofo a Komiti, Taitaifono, ia faapea foi le Failautusi, ia faapea foi le Komiti, nofo a Komiti, le susuga i faafeagaiga, ia faapea foi afioga i tiakono, ia ma le loaloa o Komiti taitasi. Faatalofa atu tatou Talofa Samoa, ia faamalo foi mo faanonomanu, talotaloga, talosaga a le aufaigaluega, ia aua lava se tatou atunuu ma le aafia ai le Koviti i lenei vaitau. Faatalofa atu tatou Talofa Samoa mo outou. Ia, faatalofa foi i le mafutaga faletua, faletua o lau toeaina, ia aemaise foi o faletua o faafeagaiga, ia aemaise foi o nai o tatou tina penisione. Ia faatalofa atu ma faafeiloai atu i lenei taeao fou. Ia, molimauina foi i le Aso Toonai le faamoemoe o le Kapeneta, pei ona asia uma ai ia falemai faaitumalo i totonu o le tatou atunuu, aemaise o i inei i Tumua. Pei lava ona faasopoloa le latou tapenaga o lea aso. Ia, o la foi la ua silasila i ai i le tulaga e pei ona i ai ia falemai taitasi. Ia aua o lea ua e saunoa o lea ua tapuni i i Leulumoega. A, lona uiga ua na atoa ua agai loa la agai o i le malae vaalele. Ia mo gasegase foi ma i latou e manaomia le fesoasoani. Ia lea ua agai i le malae vaalele, ia aua siakiga mo gasegase. E le foi ta talanoa fata lea na taua e le isi ta polokalame e i se tasi o tatou paaga agai i le fale i le foi i le falemai i Leulumoega. E le i mamao atu. Pei o le tausaga na tea nei i le faaiuga, ia lea na agai atu i le fale, ae kukulu tonu lava le moa tonu lava kukulu, kukulu, ia, o le tulaga lena e i ai le tatou falemai, ia, ae faafetai, ia, o lea ua asiasiga a le Kapeneta, ia, mo faaleleiga o vaega ia, o tapenaga, ina ia, leaga e le faigofie le tulaga lea ua i ai si tatou atunuu. Ia. Ia, ae tatou lototetele i le Atua, ia, ona o vaega o lo o aafia ai tatou. Atonu lava e toafilemu, a, ua i ai le isi mafaufauga foi ia lea mai atunuu mamao, ia, e aafia loa i le faamai, e alu lava le faamai i le fuainumera e alu lava e maualuga, e i ai foi le taimi e toe faaifo ai, ia, ona maua foi lea o le tatou toamalie. Ae tatou onosai i lenei vaitau, ou te manatu o amata mai le Aso Tofi ina ua maua le uluai tagata i tua, ia, o le alu lava i luga o le faamai, i lona uiga o le faamalosiaga o le tatou onosai amata atu lava nei, taeao, alu, pe fia vaiaso lea o le a tatou feagai ai mo le alu i luga o le numera o tagata aafia. Ia, pau lava lea o le tatou fetalotaloai, tatou talosia le aufaigaluega o lo o galulue, ia tatou talosia ia Matagaluega uma o lo o aafia ai ma taumafai ia nofo lelei le tatou atunuu ma le faamai, ina ia oo mai le taimi e toe faaifo ai i lalo ua ua laiti fuainumera, ia ona tatou toe oo foi lea i le toamalie e pei ona i ai, ia ona toe faagasolo foi lea o tatou feau masani. Ia ae tatou onosai pea, atonu foi e i ai taimi ua tatou lagona ai foi le o le soifua ua amia, ia, ona o le faamai. Ia, ou te, i lou lava manatu, ia, o itupo ia tatou tapenapena faale-mafaufau ma le faaleagaga i ai, aua e oo i ai. Ia. E oo i ai. Ia, a o maua pea le tatou lototetele i le Atua, ia, ona o lenei vaitau faigata. Faamanuia atu aso fanau mo i latou o lo o faapea ona avea le aso ma o latou aso soifua. Ia, manatua pea outou e le tatou polokalame. Ia faaopoopo nisi tausaga, ia aua le auaunaga o lo o faapea ona faatino i totonu o aiga, ia aemaise foi galuega ua faapea ona totofi ai e le Atua e auauna ai, e le gata i le Malo, ia a o pisinisi foi ma tulaga faapena. Ia alofagia e le Atua e toe faaopoopo le soifua ma le ola, nisi tausaga auauna ai pea. Tatou uso la e galuega faavaitaimi, ia faatalofa atu e le galo outou i le faatalofa. E ui lava i le tou lavavale i atunuu ia ae le galo outou. Maua tala ia e feoloolo le numera o tatou lea o le a faafoi mai. Ia, o le avanoa ua maumau mo oe lea o le a e toe foi mai. Ia, a o le avanoa faaaoga lelei e le isi tagata lea o le a tapena atu. Ia, a o nai vaega na mo le silafia e le tatou atunuu, maua loa le avanoa, faaaoga loa. Maua le avanoa, ia faaaoga lelei loa avanoa mo le lumanai o nai tatou aiga, ia o nuu ma ekalesia. Ae alofa atu le tatou polokalame mo outou. Manuia feau ma galuega o le a feagai ma outou. Ia, le mafai ona faagaloina foi nai a tatou paaga masani, ia, o lo o faapea lava ona avea lenei auaunaga ia, e fai ma au paaga i taeao taitasi. Ia, e le gata o lenei foi taeao, ia, a o le faasologa foi o feau ma galuega o lenei foi vaiaso. Ia, ae ona o le ta taimi, ia, ae momoli pea le agaga faafetai tele, ia, i le avea pea o lenei alaata e fai ma au paaga. Ia, matou te tatalo pea i le Atua ina ia fesoasoani mai, ia, a o i ai pea tatou i lenei vaitau, ia, ona o le faamai e pei ona aafia ai si o tatou atunuu. Tatou tatalo pea i le agaga o le Atua e fesoasoani mai, ia faalototeleina foi ia outou finagalo ma o tatou faamoemoe, ia aemaise foi o le auaunaga o lo o ofoina atu, ia, e nai a tatou fomai, ia ma i latou uma o lo o faapea ona galulue, ia, aua le tatau foia o lenei faafitauli. Tai o le faaauauga o tatou polokalame, taumafai lava le auaunaga a lau EFKS TV o le Televise a lou aiga, ia e taofia pea ia tatou polokalame masani. Ia. E ui lava i le tatou faamai o aafia ai tatou, ae taumafai lava le auaunaga ia e faagasolo atu pea tatou polokalame e pei ona masani ai. Ia aua lau faafogafoga maimoa, aemaise lenei taimi o lea ua nofo i le fale. Faagasolo atu pea tatou polokalame e masani ai. Ia o le ta foi 12 o le tatou polokalame o le aua ne i galo lou Atua. Ia pe a maea ia nai polokalame toe tuuina atu e pei ona i ai le po anapo ma nai polokalame a le fanau nei i le taeao. Ia o le ta o le 5 e faaauau pea le tatou polokalame o le sulu aulama. Ia. Ia, taulogo ai si o tatou atunuu. Ia, a oo foi atu nei afiafi o nisi vaega ua talalata mai o le tatou faamai, ia, e faafofoga ai foi le susuga ia Tapuala ma le susuga ia Tavita i le tatou polokalame afiafi o le sulu aulama, le tatou faigalotu masani o le ta o le 6. Ia, mo le silafia, e le mafai lava ona tuua tatou faigalotu, ia, e talosia ai ma faanono i lenei vaitau faigata o aafia ai si o tatou atunuu. Ia, ona faagasolo atu ai foi lea o tatou polokalame afiafi pei ona i ai le tatou lauao sinasina i le po ananei, ia ma le tatou polokalame auina atu ona o le auaunaga vaavaalua a le tatou EFKS TV ia ma le Pasifika TV i Ausetalia, ia o le Better Home and Garden, nai aikia foi laiti e teuteu ai lau togalaau, ia ma teuteu ai lou fanua. Ia atonu foi taua mo lenei taimi, malolo ai i le fale, ia tapenapena ai foi vaega eseese ia e pei ona moomia ai. Ia ae faauma ai foi lea o le tatou auaunaga i se vaega o le po a nanei. Ae tatou toe feiloai foi i le po taeao, oi i le po taeao, i le taeao a taeao. Ia mo le tatou Talofa Samoa, aua lava le tautoaluaina o lou ala mai i le taeao. Ia le gata i lea, ia a o le taulogo foi o si o tatou atunuu ia i nai talalata mai o le tatou faamai seiloga ua maua le Koviti, faatoa tuu loa lea o le tatou polokalame. Ia ae manuia tele ia le i ai pea i tapu o lenei aso. Fautuaga lava a le tatou polokalame, tautuana lou saogalemu, ia tautuana ia le tatou i ai i le Koviti, aua tatou te soona feoai fua. Aua le soona feoai, tatou nofonofo lelei i tatou fale, ia ma puipui nai o tatou matua matutua ma nai a tatou fanau iti, ia faapea nai o tatou uso ma tuafafine ia e i ai o latou gasegase faapitoa, ia ne i aafia i le faamai. Ia ae manuia tele feau ma galuega feagai ma si o tatou atunuu. O le tatalo lava, ia o le tatou auupega lea pe a tatou feagai ma fita o le feagai ai ma lavasiga o lea aso ma lea aso. Ia aua le fai mea ita ne i te i ua agasala. Manuia feau ma galuega o lenei aso. Taualuga lena o le tatou polokalame o le Talofa Samoa i lenei foi taeao. O le a toe maua se isi ona faaopoopoga i le taeao a taeao i le itula e 6, ae momoli pea le agaga faafetai tele i lo outou taliaina o ma tagata i maota ma laoa. Ia, o le a foi sa matou aga ua le tautamalii i lau faafofoga, ia malu ave i fale i lou finagalo. Tatou toe maua se isi ona faaopoopoga i le aso a taeao, ae mo le taimi nei, ia, tofa soifua.